podemos irnos con esa capa que actualmente incluso dicen, es que en redes sociales todo el mundo está buscando solo alguien así como buscar, pero me acuerdo muchísimo una cosa que dijo un profesor en la universidad, que decía, es que por ejemplo, un hijo no lo tiene, o sea, no estoy diciendo que busques lo hijo, pero un perro lo tiene, vas por él y tienes un perro. Un hijo es algo gratuito que se te da. Y yo creo que una relación es algo gratuito que se da. Podemos decir, o creo que está mal dicho, decir yo estoy buscando algo. O sea, más bien, obviamente quiero una compañera, un compañero de vida y por ende en algún momento ella se va a dar a ti.